Canol cymoedd y de, Pontypridd, cartre'r Eisteddfod Genedlaethol eleni. Ac os ar hyd y lled Rhondda Cynon Taf, mae yna gyffro, mae yna edrych mlaen, ond mae yna waith paratoi i'w wneud hefyd. Ac mae ysgolion yr ardal yn rhan o'r paratoi yma hefyd. Dyma fideo mae rai ohonyn nhw wedi creu i hyrwyddo'r ardal. Ac un o'r ysgolion yng nghanol y dref, Ysgol Evan James, ysgol sydd wedi enwi ar ôl y gŵr nath gyfansoddi'r anthem genedlaethol, oedd yn wreiddiol o Bontypridd. Be ti'n gobeithio fydd yr Eisteddfod yn neud? Cael pobl i siarad Cymraeg. Trwy deimlad yw i gael ar dy stepen drws di? Wel, does dim rhaid pacio. A does dim rhaid eistedd mewn car am oriau. Rhondda, Cynon a Taf. A siop enwog ac anhygoel y grogs. Neu ti wedi cael rhan arbennig iawn yn y cynhyrchiad ni a Ben Aur, do? Do. A sôn i fi am y profiad yma? Wel, pan clywes i ges i rôl, teimles i'n anhygoel. Teimles i'n mor hapus gyda hunan. Fel, a roedd pawb yn y teulu yn mynd yn fel, aaa! Fe fydd y maes dafliad carreg yn llythrenol o dre Pontypridd. Dim ond, croesi'r bont fydd angen. Ac ymhen rai wythnosen unig, fydd y parc yma, parc ynys Anghara, di trawsnewid yn llwyr. Dyma fydd maes yr Eisteddfod Genedlaethol. Fydd na llwyfannau, stondinau, digon o hwyl. Fydd y lle yma yn wahanol iawn. Edrychwn ymlaen at eich croesawu chi yma. Fydd y Steddfod mewn wap ar bobl fydd yn heidio i Bontypridd yn siŵr o dderbyn croeso cynnes Cymraeg yn y cymoedd.